Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videodayım. Gördüğünüz gibi Kur'an okuyordum. Ay sen çekilmedi, korkma. Arkadaşım sağ olsun. Kur'an'ımı bitirdim. 108. sayfadayım. Çok akıllıyım değil mi? Ve işte ne oluyor lan dışarıda? Yağmur arkadaşlar, bir gök gürledi. Açsana şunu. Göstereyim mi? Ben göstereyim. Yağmur, çok yağmur yağıyor. Çok arkadaşlar. Oha. Nasıl gideceğiz lan? Çekilin. Evet. Şimdi kendime kameraları gösterme zamanı. Tamam, git sen yerine. Lan açmayın. Ya git lan hadi be. Evet arkadaşlar, az önce şakır şakır yağmur yağıyor. Az önceki ses de gök gürledi. Açma. Yağmur çok fena yağıyor. Oraya. Camiyi göstereyim mi? Göstersene camı. Oraya değil, şunu. Şurayı göstersene, buharı olmuşunu. Görünüyor mu? Evet. Tamam. Ver. Şimdi arkadaşlar yağmur yağıyor. Ama eve giderken yine çekeceğim. Ama nasıl kaçacağız oğlum? Beraber gidelim mi? Bir saat burada duracağız. Arkadaşlar biz burada neredeyse yağmur bitene kadar durabiliriz. Çünkü aşırı beter yağıyor. Yani camı açıyoruz. Direktmen yani bize böyle yüzümüze vuruyor. Prens ve prenses demedin. Tarafa gel. Ne? Prens ve prenses demedin. Tamam, derim. Arkadaşlar her gün unutuyorum. Prens ve prensese demedim. Arkadaşım hatırlattı. Evet, şimdi Kur'an okuyacağım yine. Bye bye.